Helo, Eirian dwi, a da ni'n mynd i edrych ar Uned 22 o'r cwrs Mynediad. Dwi'n edrych ar Mynediad y Gogledd, ond os da chi'n dysgu yn y de, peidiwch â phoeni, mae'r egwyddorion, y principles, yr un fath. Mae Uned 22 yn uned adolygu, felly da ni'n adolygu popeth o Uned 16 i 21. Dim ond un peth bach sydd yn newydd yn yr uned yma, a hwnna ydy pryd da ni'n defnyddio si. Felly, da chi wedi clywed be sy'n bod? Pwy sy'n siarad? Be sy'n digwydd? Pwy sy'n gwneud y rhaglen? Ni byddwn ni'n dysgu pryd da ni'n defnyddio si yn iawn yn y cwrs nesaf, ond am y tro, for the time being, cofiwch bod si yn dod ar ôl pwy, be a faint pan da ni'n defnyddio berf, verb. Felly, pwy sy'n siarad? Dudwch. Pwy sy'n gweithio mewn ysbyty? Nurse. Pwy sy'n gweithio mewn garage? Mechanic. Pwy sy'n dysgu'r dosbarth? Y tiwtor. Be sy'n bod? Mae'n oer. Be sy'n bod? Mae'n wyntog. Be sy'n bod? Mae'n boeth. Be sy'n digwydd? Gêm rygbi. Be sy'n digwydd? Gêm bêl-droed. Be sy'n digwydd? Dosbarth Cymraeg. Faint sy'n dysgu Cymraeg? 2, 3, 4. Da ni hefyd yn defnyddio si efo arddodiaid, prepositions, yn, ar, o, ag ati. Felly, faint si yn y dosbarth? 4. Pwy si ar y beic? Sian. Be sy ar y teledu? Pobl y cwm. Faint o ffilmiau sy yn y sinema? 16. Felly, mi wnawn ni wneud mwy yn y cwrs nesaf, ond ar hyn o bryd, dyna ddigon am si. Cofiwch, edrychwch ar ein adnoddau, resources, ar-lein ar www.learncymraeg.cymru. Hwyl am y tro.